Хӑй вӑхӑтӗнче «Ҫӑлтӑр витӗр ҫул» оперӑпа, Шупашкарпа, «Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫурӑлсан» кӗвӗлле камитпе чӑваш музыка тӗнчине ҫӗнӗ хӑват панӑ паллӑ композитор тата дирижер Аристарх Орлов-Шуҫӑм ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Ҫав ятпа паян Чӑваш наци библиотекинчи Мерчен музыка залӗнче уяв иртрӗ. Асӑрхарӑр-и, ҫак юрӑ кӗвӗлӗхӗпе тата наци сӗмӗн пуянлӑхӗпе чуна мӗнлерех хускатать, ӑна яриех уҫса ярать. Акӑ вӑл Аристарх Орлов-Шуҫӑмӑн асамлӑ вӑрттӑнлӑхӗ. Акӑ вӑл мӗнпе илет юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллакана. Чӑваш халӑх писателӗ Уйӑп Мишши пӗррехинче пулас композиторӑн малтанхи ӗҫӗсенчен пӗринпе паллашнӑ хыҫҫӑн чӑтаймасӑр «Акӑ вӑл чӑваш музыкин шуҫӑмӗ» тесе кӑшкӑрсах янӑ. Вӑл чӑннипех те йӑнӑшман. Чӑваш наци библиотекин сентрисем ҫинче Орлов Шизин ҫырнӑ музыкӑллӑ комедисем, оперӑсем, опереттӑсем тата вӑл хор валли ҫырса кӑларнӑ произведенисем, кантантӑсем, романссем, юрӑсем, такмаксем сумлӑ та хисеплӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Музыка тӗнчипе тӳрремӗнех ҫыхӑнман пулсан та чӑвашӑн мухтавлӑ музыкҫин сумлӑ юбилейне наци библиотеки хӑйӗнчен чӑнах та питӗ хавхалануллӑ кӗтсе илни сисӗнет. Мерчен юрӑ кӗвӗ тӗпелӗнче иртекен паянхи уявӑн тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене, вулакансене, паян уява килнӗ хӑнасене чӑвашсен паллӑ композиторӗн Аристарх Орлов-Шузимӑн хайлавӗсемпе тата унӑн пултарулӑхӗпе паллаштарасси. Уяв тӗлне кӗнеке куравне йӗркелерӗмӗр. Унӑн ячӗ Аристарх Орлов-Шузим, композитор, дирижер. Орлов Шуҫӑмӑн чӑваш музыка искусствинчи пӗлтерӗшӗ вышкайсӑр пысӑк. Унӑн хайлавӗсене уйрӑммӑн пухса тул ҫутӑлсан тата юрӑсем сборниксенче калӑпланӑ. Вӑлах пирӗн юрӑпа ташӑ ансамбльне хальхи симфоник заярксенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн унӑн пӗр хушӑ Кабардин-Пӑлхар юрӑпа ташӑ ансамбльне те ертсе пыма тивет. Ҫав вӑхӑтри ӗҫӗсем халӗ ҫав халӑхӑн ылтӑн фондӗнче упранаҫҫӗ. Паллӑ музыкҫӑна астӑвакансем ӑна паян та ырӑпа кӑна асилеҫҫӗ. 1981-пе 82 ҫулсенче эпӗ хӑй тӗллӗн вӗреннӗ композиторсен бюро секцине ертсе пытӑм. А пирӗн консультант пулаканӗ Александр Гаврилович Орлов-Шуҫӑм пулчӗ. Эпир вара композиторсем пурте хамӑрӑн ӗҫсене, хор президенчӗсене, уйрӑм солистсене валли ҫырнӑ япаласене яланах умне ертсе пыраттӑмӑр та вӑл тишкерсе тухатчӗ, ырӑ канашсем паратчӗ. 100 ҫул паллӑ ҫул. Ҫавӑнпах Орлов Шуҫӑм юбилейпе ҫыхӑннӑ сумлӑ мероприятисем ҫулталӑк тӑршшӗпех иртӗҫ. Чӑваш юрӑпа ташӑ ансамблӗ те кӑҫалхи сезона мухтавлӑ ентешӗмӗр хайлавӗсенчен хатӗрленӗ концертпа вӗҫлесшӗн. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.